Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó aklúnɔzán gbe, azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó zǐngídi kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bó ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó a nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ fífá ka ná lɛ́ wá hwɛndo ɔ́ mɛ, é ná nyí ɖagbe nú we. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔ e a ma ɖó nukún ǎ, é wɛ a nǎ mɔ. Wǎn yíyí ɖě a ma mɔ ɖɔ jí é ná wá gbɛzán mitɔn wɛ a nǎ kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖo nukún ɖó xɔ́ntɔn towe wɛ, bó ná ɖu nǔ, hwɛ mɛ e ɖo nukún ɖó xɔ́ntɔn towe bó ná régler problème ɖěbǔ ɔ́, ɖɔ jí a ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě wǔvɛ́ ɔ́ ɖo hwɛ sí gbɔn ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ɖo mɛ ɖě ɔ́ ɖésú gbɔn nɛ́, hǔn hwɛ ní ma ɖó nukún mɛ mɔ̌hunkɔtɔn sín akwɛ́ ó. Bó ka ná ɖɔ ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá nú mi, bɔ nǔ e mi lɛ́n ɖɔ mi ná yá wǔ bló ɖo cɛ́jú mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná lín có ɔ́, mi ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, fífá ná tíin nú we ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná cí te ɖó hwɛɖée wú. Bónú mi mɛ ka ɖó asú alǒ mi mɛ ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ɔ́ wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó mɛ e ɖo akpá mitɔn bó ɖo wǔvɛ́ mɛ ɔ́, mi ná ba bó ná dó alɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ gěgé ná cí te ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná byɔ́ mi ɔ́ wɛ nyí suúlu, é wɛ mi ná ɖó, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó sun ɔ́ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, bó ná ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ mitɔn sín akpáxwé. Tlala asi mitɔn sín ajɔ̌ é ná lɛ́ vɔ́ yi nukɔn hú mɔ̌, alǒ asú wɛ mi ɖó, asú ɔ́ sín akwɛ́ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ yi nukɔn hú ɖě mi lɛ́n gbɔn ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ cikɔ nú mi ɔ́, mi ní gbɔjɛ́ kpɛɖé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe. Mi mɛ ma ɖó asú ǎ bó ɖo nǔ lɛ́n ɖó mɛ e wú mi ma si tɔ́n xá ǎ. Mɛ e ɖo nukɔn nú mi ɔ́, mi ma ɖó dlɔ̌ kúkú ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí ó. Má ma mi ná kú dlɔ̌ kpowun wɛ, é kún ka ná nyí linlin mitɔn kún ka si nyí wiwa ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ɖó asú alǒ bó ɖó asi lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, ɖó énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ zǐngídi ná sukpɔ́ nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí Gémeaux bɔ è ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǐ xɔ ayǐkúngban ɖé, alǒ a ɖo ayǐkúngban ɖé sín wezun jí, a ɖo akwɛ́ ɖé sín wezun jí bó ná xɔ ayǐkúngban ɖé alǒ gle ɖé ɔ́, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́ nyí ɖagbe nú we bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a xɔ ɔ́, é ka ná nyí nukɔnyiyi nú we ɖo gbɛzán towe mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, má ma é ná dó wǔvɛ́ nú mi ɖo lanmɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ e a lɛ̌n lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná bló gěgé, bɔ nǔ nukɔnyiyi ná tíin nú we ɔ́, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a nǎ cí te ɖó hwɛɖée wú bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá ná tíin nú mi, bɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mǐ ka wá mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi bɔ nǔ e mi ma lɛ́n ǎ, alǒ fífá e mi ba mi ɖe ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ná nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we ɖo akwɛ́ towe sín akpáxwé, bɔ nǔ e lɛ́n a ɖe ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí gěgé blótɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn nyí Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, linlin ɖě mi ɖó lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná tíin ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín e nyí 12gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán nú mi mɛ já xo loterie lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ɖo biba wɛ bónú wǎn yíyí sín akpáxwé fífá ná tíin nú mi bɔ é ka ná cí gbɔn mɔ̌. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mɛɖé ɖɔ hwɛ ní tɔ́n, alǒ xɔ́ntɔn ɖé ylɔ́ we nú nǔɖé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖé dín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi. Mi ka cí te ɖó miɖée wú ján wɛ bó ma jó miɖée dó ǎ. Nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ko ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé a nǎ tunwun ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná jó temps kpɛɖé nú asú towe, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a wiwa wɛ ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ asú towe ná mɔ we alǒ asi towe ná mɔ we. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí ná cí asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, wǎn yíyí tɔn é ná cí ayi mitɔn mɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ma lɛ́n Nǔ e mi ma ɖó nukún ǎ, mi ná nyí biblótɔ́ bɔ é kún ka ná wa ɖagbe nú mi ó. Hǔn nǔ e mi ma lɛ́n ǎ, mi ma bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. Nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ bɔ è nǎ ɖɔ mi ní bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí nukɔn yi ná tíin mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe jí wɛ tíin nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 71, é wɛ mi ná zán, bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi, mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó Balance ná tunwun ɖɔ jí émí mɛ e ɖó asú alǒ émí mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Ɖokpó ɖokpó mitɔn e ma ka ɖó asú alǒ mi ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí dɛ̌dɛ̌ ɔ́, mi ɖo lǐnlɛ́n wɛ ján wɛ ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ ná dó acɛ jí bɔ mi ná nyí mimɔtɔ́. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi ní lɛ́ vɔ́ wlí bo nú akwɛ́ mitɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e mɛ è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó bɔ é ná nyí fífá é wɛ è nɔ bɛ́ ɖ'é mɛ. Nǔ e a ma mɔ do ná hwɛ ní ma bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mi ka ná tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó ɔ́ kɔndókpɔ́ ná tíin nú yě bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Hǔn hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, wlí bo nú tɛ́nkpɔ́n bó ná nǔnywɛ́ gěgé asú towe, é nɔ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin n'i. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 25gɔ́ ɔ́, 25gɔ́ ɔ́ é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ ɖěbǔ wɛ ɖo jijɛ wɛ alǒ xó ɖěbǔ wɛ mi se ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔn dó sin mɛ, bónú xomɛsin ní ma wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Má ma mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó zǐngídi ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe, nǔ e lin kpɔ́n a ɖe ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ní kpé we. Suúlu ɔ́ é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we a nǎ mɔ. Má ma zǐngídi e jí a nɔ ɖe ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ mɛ gěgé nɔ hɔn jó we dó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, bɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Nǔ gěgé ka ná tíin bɔ nǔ ɔ́ kún ná besoin akwɛ́zínzán bɔ mi ka ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ bɔ é ná vɛ́ wǔ nú mi. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, mi ɖésú ɔ́ mi ná xo kan tɔn wɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ wɛ gi nɔ bí. Hǔn a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ e mɔ a ɖe ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ a nǎ ɖu le tɔn dandan ján wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Sagittaire bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ma ɖó nukún nǔɖěbǔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi bó nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, xomɛsinsin ɔ́ ná wá ká bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ jó yěɖée dó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖo nukún ɖó ɖogongba wɛ, mi mɛ e ɖo nukún ɖó loterie bɔ ná jɛ dɔkun lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ jí azɔ̌ wɛ è nɔ wa. Hǔn mi lɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ wlí bo nú azɔ̌ mitɔn, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná dó lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe lanmɛ nú mi bɔ mi ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló gěgé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 22gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Capricorne bɔ ó ɖo gbe ce se wɛ din bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé, ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ kún ɖo ɖagbe sín ali jí nú we ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ e ná sukpɔ́ ɖo taglo towe mɛ égbé ɔ́, é wɛ nyí nǔvɛ́dó mɛ. A nǎ ɖo nǔvɛ́ dó asú towe wɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖó asi ɔ́, a nǎ ɖo nǔvɛ́ dó asi towe wɛ. Nǔ e ɖo afɔ dó gbě wɛ, hwɛ ní ka bló dɛ̌dɛ̌. Má ma énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ tagba ná wá hwɛndo towe mɛ. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí lɛ́n nǔ ɖěbǔ bó ja bǐbló gbé ɔ́, émí ɖó ná lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí. Má ma wǔvɛ́ ná tíin nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn nyí Capricorne ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná cí te ɖó miɖée wú. Tlala mi mɛ e ko nyí gǎn ɖo fí ɖé, alǒ mi mɛ e ɖó azɔ̌ mitɔn ɔ́, mi ɖó ná jó miɖée dó ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Verseau, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sinkɔtɔ́ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ mi ní kpɔ́n aɖisí alǒ mi ní kpɔ́n amyɔ mɛ. Mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ ɔ́ ɖo akpá mitɔn có mi ɖo fí ɖěvo kpɔ́n wɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo asúxwé alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau mɔ̌kɔtɔn ɖɔ jí ɖó xomɛsin gěgé ná wá mi tɛ́ntin, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin mi ɖo akwɛ́ mitɔn sín akpáxwé, bɔ nǔ e lɛ́n mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí mimɔtɔ́. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi, mi ka ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ dandan, bó ná kɔn fífá ɖó xo mitɔn mɛ, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin nú mi. Ɖokpó mitɔn nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná ɖó ta ɖagbe ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú mi ɔ́, Nǔ e lɛ́n mi ɖe ɔ́, mi ná sɔ́ ɖó ajo, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi lɛ́n nǔɖé hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ ɖó azɔ̌ mitɔn kɔn alǒ ajɔ̌ mitɔn kɔn. Mi mɛ ka nyí Poisson bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, ɖɔ jí taɖagbe ná tín mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé tín bɔ a nǎ kpé ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ a ka ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma a nǎ vɛ́ sú nú mɛ e nyí mímí tɔn ɔ́ nɛ́, mɛ e ka ná nyí wǔvɛ́ nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, bó ka ɖó asú alǒ bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná wlíbo nú asú mitɔn alǒ mi ná wlíbo nú asi mitɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tín ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi hwɛ mɛ e nyí Poisson kpowun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe alǒ nǔ e mɛ ɖěvo ɖó ɔ́ ní ma nyí nǔ bó ná jló we ó. Nǔ e nyí towe ɔ́ ní kpé we. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Poisson a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we. A ka jó hwɛɖée dó ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we. Hǔn hwɛ ní cí te ɖó hwɛɖée wú. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́, Dame Rabitan. Un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Aklúnɔzán gbe élɔ́ ní fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification.